Vražiti sem te morala, da sem te začel ljubiti. Direkt v srce. Moje so žali. Tipping down. Tu me je zapeklo. Servus, mi smo Folkaholiki in danes bomo ugibali angleške pesmi prevedene v slovenščino. Komentiraj, koliko bi jih ti ugano. Subscribe se na džunglo. Pa ne pozabiti lajkati, pa šerati tega. Točno to? Če ta video doseže 2000 lajkov, pa naredimo part 2. Res? Z španskimi pesmi. Kaj poznaš ta razen DS pa... Lahko začnem? Ajde. Požen. Kdo prvi? Ti da boš največ krivka na Ja, se to je, ajde ti. Vidimo to. Samo preberi. Ne prikaži se, ne pridi ven, naj te zdaj ne začne skrbeti zame, odidi stran, saj veš kako, naj te zdaj ne začne skrbeti zame. Samo, dej za prebrat. Hot fucking way, I know how. Ne vem, če je, ampak Dua Lipa. Ja, sem kjer. What? Kaka Dua Lipa. Show. Neki now ziher. Now je ziher. Komentirate spodaj, ampak now je Pa kaj ziher. se hecaš? Ej, jaz sem bupo stari. Now, Don't show. don't stop, now. Don't start. Don't start now. Worrying about me. Ne. Bobo. Ja. Don't Seveda, stop. seveda. Ok, daj, ajde, brate. Požen. Jože poželjam, mi smo pripravili. Okay. Podali sem. Zaklenjene v hotelu so le nekatere stvari, ki se nikoli ne spremenijo. Praviš, da sva le prijatelja, toda prijatelji ne vedo, kakšen okus imaš. La. Ker veš, da to že dolgo prihaja, ne dovoli, da padem. Senjorita. Čaki, ne tek hiter žgal. To te la ziher. La. Ja, la je lahko tudi v bilo kjeri pesmi. What? A ja, ne, se je, dejansko je senjorita. I love you, when you come to me. Ne. Ne. Saj zadnji del. Ni, kitica je. Pa sem, jaz sem polala sprejemam. Kitica je. What? To je ti? Od senjorite kitica. Kaj pa, kdo pa to izvaži? Kdo pa izvaži? Shawn Mendes, Pa Camila Camila. Cabello, Ja. prosim, cover smo delali. A ja. To si lahko počekiraš na džungu, če to veš še. Torej si fant od fare. Res si rad grob. Le da nimaš nikoli dovolj prsa imaš vedno napihnjena, jaz sem pa slabe sorte. Sorte, da tvojo mamo užalostim, sorte, da tvoje dekle razjezim, Dobro, zdaj si to tvojega Billie očeta Eilish. zapeljem. Bad guy. Jaz sem ta huda Kasino. punca. Kako veš? Kaj si ti normal? Ja, glej, on je fant od fare. Ja, seveda, ne? Torej, kaj mora človek storiti? Kaj mora človek storiti? Da vas popolnoma osvojiš, kaj mora človek reči, kako mora človek moliti, da lahko sliši tvoj zadnji lahko noč in prvi dober dan. Neka, po moje, punca, ameriška pa angliška. Thanks, sir. Lepa. Bravo. Bravo. Kaj mora človek storiti? Kaj mora človek storiti? Da vas popolnoma osvojiš. Jaz ne. Tale je pa, tale je res težka. Jaz se predam. Tudi je pa barabinska, ne? Jonas Brothers? Ja. Ja, če bro. Žiga ve. Mi pa ne, ni to žalostno. Že ga zna, ja. Kako to misliš? Mimo grede, žal mi je, ne bom se več vrnil dol. What do you mean, Justin Bieber? Kako to misliš? Ni. Ok, pevec je ziher. Ajde, To je brihni tak- glavce. Težko. Sorry. One eternity later. Pa sorry, Biebera tu ni. Ni, če Harry Styles, lights up. Žiga! Tega nisi To vedel! je drugače Žiga je najljubši pevec. si ti nor. Ampak Žiga. Nekdo me je naučil ljubiti, nekdo me je naučil potrpežljivosti in nekdo me je naučil, kaj pomeni bolečina. Zdaj sem tako neverjetna, ljubila sem in izgubila. Ne. Si zdaj kaj naredil angleški teksti? Doma tako, da bi se napisal Adele. Ne. Adele? Ne, tako hiter bo
Čakaj, treba se posvetiti. Ariana Grande. Je! Ariana Grande, dečki. Ariana Grande, jaz samo našel komando pa ne vem. Neki laf ali pa loft ali pa... Ne, ker so tako vsi teksti podobni. A ne. 50, všeč mi je, kako deliš. 100 000, pomagaj mi jih zapraviti, ljubica. Prižgi vžigalico, prižgi se, ljubica. Ta Krepko je glejva to. skupaj sončni 50 cents. Ja. Pa, Obračam Ne. oči, lasje mi grejo po konci. Ja. to so neki mumble raperi. Ziher, mumble raperi. Ja, raperi. 100%, tukaj ni druge. Nik. Eminem. Ne, pa nima Eminem takih tekstov, to ima kako ti Lil. Jaz stavim na žiga. Čakajte mi, no. Žiga, ti si naš. Oče. Teda, ovo da se kaj. Jaz ne vem. Predam se. Ne. Justin Bieber, ja. Justin. Kaj se je naredil? Ajde, Renek, Je poželjno. to še zadnja? Ja, hvala Bogu. Vedno sva se v to spustila na slepo. Morala sem te izgubiti, da si me našel. Ta ples počasi me je ubijal. Sovražiti sem te morala, da si me začel ljubiti. Direkt v srce. Moje so žali. Tipping down. Tu me je zapeklo. Dajmo to, ja, mogoče mu bo to malo bolj. Znamo. Pa, ne vem, tole je pevka, to definitivno je pevka. To 50% smo že pokrili. Pa to ta pesem ziha neka balada. Rap, počasi. Ja, Nina zdajle Puškar. zadnje par muskil, rap, tako da verjetno. Slow dance. Selena Gomez. Wow! Ej! Zova ti čast! Jaz vsaj nisem fake fan, tako žiga. Okej, veš kaj? No, za Boga mi pesem! Se nisem rekel, da sem fan, samo nisem pa fake fan, man. Je pa bila tvoja crush. Selena Gomez. Jaz se predam. Pa če ne vemo naslov. Ne vemo. Jaz se predam. Mogoče vi veste, komentirajte, kjer od Selena Gomez imate. Pa še lajkajte, pa šerajte, pa subscribajte na Džunglo. Mi smo ta video končali, ker smo ugotovili, da ne bo šlo več dalje. Komentirajte, lajkajte. Preko 2000, part 2, ki bo spet pesmi, polno jih bo. Pa boljše nam bo šlo, to zagotovim. Se bomo naučili na Se par vidimo. komadov. Evo ga, to je bilo iz naše strani vse. Tle se subscribajte na Džunglo. Prejšnji video vas čaka tam. To pa mi priporočam, absolutno. Nujno To morate pogledaj. pogledati. Morate, res. Se vidimo.